Jotono khonumjago chini Tripura sabo sungni lukorokno angbo tongoi malia hisapano kok thaisa thaini pano masasina hini mafaimani mani ke onek ni bukha dukho nakhang boy je asuk kosto khayei lukorokno subawoi tongai tawo jora chini takuk Pohor Debbarma bai Bishal Tripura takuk ni bagai belai nang dukho nangka asuk samung kaham tangnai rokno se Hamya honoi manu ke awo bom tui borok ngka moktei kungtei kazak khai nukmun borong video wan sogoi nai ke jetak jora takuk Pohor samung tang tongmani chini Tripura sal lukorok ni bagai chini MDC AM hondi CM hondi borok phano si payak ko borok bai compare khaini jaga o si gurei hai si kok tuma si gurei hai omo hai ke de suba woi tongo ya je suba jaknai borok rok wan song ni ringya babe ni ringya bo hai ke suba jak tong bo hai ke tak tui dul jagai tong bai asik samung kaham khainai no se kok hamya sil sagai norok salai tongo ke जोंबो महायनोतै बिसास खायै दंलाय नोंगा अरबो बर'नि चाया सिख्रै दा नरक रां लेखा लायफ्रो मनिबो जतनि बसगाङाव लेखा लायै 10,65,000 नि लेखा लायै सुइलायमानि बरेवसि निनि नगसि निनि नुखुंगसि रय गलांगो बरक तलांबो थांया लेखा लाय प्रभु हायनो norok pal sitongo kerang koksa kono matya koksa kono malekaya abo hai samarok ngka ke balai nu saya na borok lekha mani porego norok tongo borok tong joto tongoni porese si nini nowo nini barawo tlangai si orang nowo ti sawai kawai phayung ke bahake nang matya malekaya ni sama khabo botorong ke to balai nu oineng thangka oro bisingsa si nini nowo si rang ti saija ke 10,65,000 je kogo khana mani nke olowo oro 2 lakh de 2.5 lakh de rang kama khapo ni khana laika ketabo jora pasi o kok tesi khana ya ko suni logorok ni thani go ke taksi noro rang matiya ba rang mele khaya hi saman bising piyo si jeng sai masta 2.5 lakh rang kama ja khana ke joto palai le khalai kalang mani bising go si soyoi puran social media o update khai khaija ne 10,65,000 ola haina 2.5 lakh mai pai me jam tang hasi kaha ke asogui lekha lagi sulai mani bising teyo gen nang wan sok nais te hasi ke o 2.5 lakh 2 lakh rang kama mani ke nini nok oti sapro ba teini ayis kri khang pai kunka o kogrok no tuma sasina hina ba o kogrok no o kok thai rok no tuma busi sinai sing eglis as kosto khai saya nongya narong ni bagai kosto khai tong nai Delhi Mumbai Bangalore busuk jorate hingi kabrawai phai kana narong bagai postak noro asuk haya honi sugdro khosi ang niji sono involve tongoro khoroksa anggotabo songsta kolongmani koloklaimani society chaloklaimani 3 mas 10-15 दिन complete ngka senggo involve tongo oro tagbo pokjok sakamya sanjana ni cases so senggo je mansak chini song sa ayo ke chini society ni bisingo suwa jaki jeng to pon ki philei ro de hai ro de kono salaya blena joto to lokorong suwa laika to ba mani porego to nro treatment khairane Mumbai tlang laika kaham kono senggo joto mani ko siam dana lai tongka laso ke mu khainai ko honai do lokorok ni busazuk si kalai sima bang ke jotono asuk no kosto khai thumlai kharang para dokan bazar rolai kha kaham nang chen na hamai phaichen daiti ya wa nuk muni aro Bangalore tlang lai mani no wa ne Bangalore tlang lai kha ke boro ro hand wa roi ka boka rang rok to rojak rang rok to rolai mani nuk kan hand wa asuk ka boka soka ke
handover khainai rogu beng Mumbai talangai treatment rok khai rolai ni thangnai rogu thangka ke boni mama bu loge tongpo hingkai tako omri tebon monse kok samani ta ke balai ni saya hainuk rakha ene asuk kosto khainai rokno je am haike kok sil samani rang kok sama sama le khaya nugya matuya noi to sanan thangke gobangmon kok sajaknai anggota bo bukhau kirimo hain tong tani hingke kaisa society chalobo ni bagai anggo tabo chengjak no society ni bisingti tabo komse kom 16 জন আর নসুং যে মানসাক সবালাই 40000 20000 17000 19000 কেও 2000 ওখানে কেও 3000 ওখানে মাইকে তabo 16 জন কমপ্লিট হলো ketak bangke 17 জন kanai 17 জন ning ketak yang Omorpur Agung Titirpan inggai yang Sorbongni sak Hamya no konjorani Jamatia ni bagai sing haina hai group ni bisingti be collection khalai jau haya ke ba sing bazar rogo market ago thangai khalai jau collection ke je collection kamani sing somoi na laimani bu 5 din sina lai jau corruption ni somo ke 5 din bisingo je kamani bono no chung ho ja lai sumoi roi jau e baksa video ro comment kaham no asok tongoi comment haya khainai bu tong haisi rang thangai chalai sobu honai bu kobangma tong amo hai borok no loge o tui grau no kharogoi samung tang ni musu ang hasi ek somoyo tui nai umtai ke no je comment haya khaini no referee ni no thuk na goi phaidi chengoi baksa samung tang phaigra di salsa egli salsa stang phaigra di hnai phaidi ke besiba kok salai lia ani kok no ron paida suno awuno lasang kok sana sing taku Pohor bai taku Bishal no kharok tabale di narom je mansak sini Tripura lokorong bagai chai to bi chungbu loge o tongai narom thani hambai joto